close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. See the horizon turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow. यहाँ पे आपको हर वैरायटी का हुक्का मिलेगा जैसा आप चाहो, है ना सर? कितने से स्टार्ट है हुक्का? कितने से स्टार्ट है हुक्का? कितने से स्टार्ट है? 500 से। 500 का कौन सा है? ये वाला? अच्छा, इसका फ्लेवर मिलता है? फ्लेवर मिलता है? फ्लेवर कितने का आता है? अलग अलग है। अच्छा, स्टार्टिंग कितने से? 40, 60, ओके। और सबसे महंगा कितने का है? जो हुक्का महंगा कितने का है? तो जितना महंगा मंगा। अच्छा, ये फ्लेवर तो आई थिंक ये नुकसान करता है, वो सही है। ओके। अच्छा, एक बात बताओ कि यहाँ पे जो है वो क्या है आपके पास, सस्ता और महंगा कितने का है? हाँ, 5,000 वाला कौन सा? जरा इस तरफ लाएंगे। अच्छा, ये वाले वाइट वाले? अच्छा, वो किस मेटल का बना हुआ वो? अच्छा, ओके। थैंक यू बॉस।